Selamat pagi, kita akan kembali di channel Bergiat Sitorus. Cara servis smoke detector. Ini biasanya dipakai di gedung-gedung bertingkat. Ini kita langsung ke unitnya, smoke detector. Yang pertama kita lakukan harus membuka smoke detector. Cara membukanya ke kiri, lalu tarik seperti ini bentuk smoke detector. Dan yang harus kita servis abu di seputaran ini, kekencangan baut serta debu yang di dalam rongga-rongga. Terima kasih. Kita langsung servis. Untuk dudukannya guys, perlu juga kita harus perhatikan supaya tidak longgar, karena ini bisa mengakibatkan pergoyangan sensor. Dan kita pasang kembali dengan cara memutar ke kanan sampai ketemu locknya, atau ulang ke kiri. Oke, sudah rapat. Kita pastikan ketat. Oke.